Selamat malam, salam kecoa mania. Ini kacer ombyokan. Ini cucak hijau marinir. Tidurnya bersebelahan. Ini pentet idola buat master. Cucak hijau special one idola. Ini yang di belakang di dapur, kacer bogindor. Review sedikit. Semua tidak ada yang digantung. Semuanya ditaruh di bawah. Membiasakan kalau digantang berarti dia sudah on dan bunyi. Pendet pun seperti itu. Jika ditaruh di bawah, nggak digantang. Bogindor juga di bawah. Semuanya di bawah. Nah, itu review singkat lanjutan dari review yang tadi pagi masalah rawatan harian kacer. Sekian dari sana, salam kecoa mania.